Mae'n gêm fawr. Mae gymaint y dibynnu arni. Mae'r gwrthwynebwyr yn gry. Dyw hi ddim yn edrych yn dda. 1 dim I lawr. Ond gallai eilydd newid y cyfan. Yn y frwydr fawr rhwng daioni a drygioni, anfonodd Duw Iesu atom I fod yn eilydd, mwyn newid y canlyniad terfynol anochel. Yn ytrach na'n bod ni'n cael ein cosbi am y pethau drwg awn nawn, cymerodd ef y bai a chael ei gosbi yn ein lle. Ac rydym ni'n cael mynd yn rhydd. Maddeuant ar ei ben.